Siapa yang ujung-ujungnya buang makanan kucing karena cuma dijilat sedikit? Aku juga sering. Sekarang kalau Anabul lagi pilih-pilih makan, aku tinggal campurkan Chio Cat Strip Mix ke makanannya. Aromanya lebih menggoda, jadi makannya jauh lebih lahap. Dibuat dari daging asli, dengan pilihan rasa salmon, tuna, dan chicken, jadi Anabul nggak gampang bosan. Kandungan nutrisinya juga lengkap untuk bantu memenuhi kebutuhan hariannya. Kalau kucingmu juga lagi susah makan, coba kasih yang satu ini. Produknya udah aku sematin di keranjang bawah ya.